Korak po korak, možemo, Janko? Evo kako počinjemo. Ime filma s Tomom Hardijem. Dalje. U Boškićevoj pesmi ima veze s ljubavlju. Ratnik. Ma kako to da ne znate? Još kad biste odrepovali, to bi bio pun pogodak. Dobili biste bonus poene. Evo preostalih koraka. Kod Koelja ima veze sa svetlošću, kod Balaševića ima parsko srce, Gidra Stojanović je rođen takav, u imenu je šestostrukog NBA šampiona i u filmu Stevana Filipovića je Šeitanov. Jel da objasnimo ovog Boškića ili je sve jasno? Ili je samo vama i meni sve jasno? Dakle, Boškić iz državnog posla snimio je rap pesmu Ratnik ljubavi, knjiga priručnik za ratnika svetlosti, to se odnosi na korak 3, kada je reč o koraku 4, pa svi znamo iz Ratnika parskog srca. Film Rođen kao ratnik se nalazi u koraku 5, Golden State Warriorsi u prevodu ratnici, prethodno su bili Philadelphia Warriorsi, pa San Francisco Warriorsi.